Merhaba sevgili arkadaşlar. Çok uykum var. Biraz fazla televizyon seyretmişim de. Şaka. Ben çok televizyon seyretmem ki. Bana zarar verdiğini bilirim. Eğer çok televizyon seyredersem kitap okuyup oyun oynayacak vaktim kalmaz. Peki o zaman size niye televizyon dedim sizce? Çünkü bu hafta hangi sesi öğrendik? Evet, televizyonun t'sı gelsin mi? Canım sesim, güzel sesim. İşte küçük yazılışı, bu da büyük yazılışı. Bakalım sesimizle hangi heceleri yazıp okuyabileceğiz? Seveyim biraz sesimi. Evet, başına E gelince et. T. Başına A gelince at. T. Başına İ gelince it. Şimdi başına T, sonra E gelsin bakalım. T. Başına T sesi, sonra A sesi gelsin. Ta. Başına T sesi, sonra İ sesi gelsin. Ti. Evet, bir de 3 harfli hecelerimize bakalım. Alt. Let. Net. Ten. Til. Tel. Tet. Tan. Tin. Nit. Lit. Lat. Nat. Tal. Şimdi de yeni sözcüklerimize bakalım mı? Bakalım hecelerimizi birleştirip hangi sözcükleri oluşturmuşuz? Ta, ne, tane. Eti. İtele. Sayın yazarım, i'nin noktasını koymayı unutmuşsunuz. Bu büyük bir hata. Özür dilerim, çok haklısın. Bir daha yapmayın lütfen. Peki. İlet. Etli. Atlat. İtini. Çok ayıp. Tamam. Hadi okumaya devam edelim. Taneli. Anteni. Ve evet, özel bir isim geliyor. Alkışlar, baş harfini büyük yazmışız. Altan. Atleti. Tenini. İleti. Anlat. Atlet. Atla. İti. İşte yine bir özel isim geliyor. Talata. İşte T harfimiz burada büyük yazılmış. A'yı ise ayırdık. Çünkü Talat özel bir isim ve ona gelen başka sesler ayrılır. Alkış.
İtina. İtina. Özen demek değil mi sayın yazarım? Evet, kesinlikle. Evet, özen demek. İtina gösterelim. Birbirimize itina gösterelim. Etini. Teli. Etti. Alet. Ve çok sevdiğim bir sözcük geliyor. Of, çok özledim sevgili arkadaşlar. Tatil, tatil. Deniz, kum, güneş ne güzel olurdu. Neyse, yaza kadar okuma yazma öğrenip tatilde bol bol kitap okuyalım inşallah. Şimdi sevgili arkadaşlar, sesini öğrendiğimde yazmaktan en çok gurur duyduğum sözcükte sıra. Ata, ata. Alkışlar. Atatürk'ün atası. Canım atam, seni çok seviyorum. Hep izindeyiz, hep yolundayız. Bu yüzden çok çalışkan olacağız. Hep okuyacağız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek